l'empereur Frédéric III. Salut, César. Pour toi, les pâles destinées, comptent-elles les jours, les mois ou les années? Pour un brave, la mort n'est rien. Tu l'affrontas jadis sur les champs de carnage. À présent, tu l'attends sans peur. Étant un sage, tu te meurs. Et tu le sais bien. Certes, les capes bretons font des steppes russes. Tous les hommes de cœur voudraient que tu vécusses. Et plein d'une touchante horreur, quand la fièvre te tord sur ton lit de souffrance. Tous se disent, jusqu'à tes ennemis de France, qu'ils vivent, le pauvre empereur. Tous, surtout les Français, car leur rancune affreuse n'étouffe pas en eux la bonté généreuse. Ils ne haïssent qu'à moitié. Ils s'arment en songeant aux hontes de naguère, mais parmi leurs fusils, du répit de la guerre, fleurit ce bleuet, la pitié. Oui, vainqueur de Sedan, durant ta longue angoisse, malgré nos soldats morts et bien que l'herbe croisse sur leurs tombeaux pas très anciens, en toi nous n'avons vu, pris d'un respect sévère, qu'un homme qui souffrait, qu'un époux et qu'un père, au milieu des sanglots des siens. Mais, soudain, te laissant l'Empire et le royaume, il s'éteignit, le dur soldat, le vieux Guillaume, le légendaire conquérant. Âgé de près d'un siècle, il te laissait ton heure, et l'on vit, assemblant sa force intérieure, se dresser le prince mourant. Ce fut tragique alors, mais la gorge ouverte, fuyant le doux soleil, la côte toujours verte, la plage où le flot bleu s'endort, le pays où le mal cède, ou du moins s'allège, tu revins à travers la tempête de neige dans ta capitale du Nord. Tu ne pouvais parler, fils et père de prince, car le cancer serrait ta gorge dans ses pinces, mais de son étreinte vainqueur, tu traças le mot paix d'une plume énergique, et tu nous as crié la parole magique par ta blessure et par ton cœur. Un homme ne ment pas sur le seuil de la tombe, et l'aigle agonisant, bien plus que la colombe, est noble en offrant l'olivier. Nous t'avons cru. La paix, c'est l'aube qui se lève, et poète de France, alors j'ai fait ce rêve, et je veux te le confier. Je te rêvais disant, moi qui ne dois pas vivre, je veux mettre un feuillet, histoire dans ton livre, comme tu n'en as point de tel. Oui, je ne veux donner qu'un ordre, mais qui fonde pour très longtemps la paix et le bonheur du monde. Je meurs, je veux être immortel. Car l'Allemagne est folle et la France insensée. Leur science, leur art, leur travail, leur pensée, tout est pris par l'œuvre de sang. Demain nous pouvons voir, et dans l'Europe entière, pour un coup de fusil tiré sur la frontière, l'état sauvage renaissant. Eh bien, moi, je prétends l'empêcher de renaître. Je suis encore le roi, l'empereur et le maître. Mes ordres sont exécutés. Déchirons le traité d'où sortent tant d'alarmes. Restituons Strasbourg et Metz, puis bas les armes des deux côtés. Allemands, laissons là notre triste conquête. C'est une plaie au flanc que nous nous sommes faites. Elle va bientôt se rouvrir. Nos altiers voisins offront la paix sincère. Car je plains mon pays que dévore une ulcère, mais lui du moins peut se guérir. L'odeur des grands charniers crispe encore ma narine, que le dernier soupir sorti de ma poitrine soit un cri de paix et d'amour, et que les pièces crupent par mes mains abattues, plus tard, n'étaient pas assez d'airain pour les statues, ce roi qui n'a régné qu'un jour. Je t'écoutais, ravi, mais ce n'était qu'un songe, tu n'es qu'un moribond, qu'un mal horrible ronge et qui s'éteint dans les tourments. Tu n'as pas déchiré le vieux pacte de haine, hélas, et nos amis d'Alsace et de Lorraine restent pour toujours allemands. Pour toujours, non peut-être. À bientôt, la bataille. Bonder les arsenaux, qu'on s'arme, qu'on travaille. Forger le fer, souffler le feu. Ça, gens des deux pays, voyons où nous en sommes. Quoi? Nous n'alignerions que 5 millions d'hommes? Mais c'est trop peu. Beaucoup trop peu. L'obus d'hier n'atteint qu'à 12 kilomètres. À la fonte, il nous faut d'autres canons, mais maître, ceux-ci sont trop lourds et trop vieux. Combien ce fusil de balles dans sa crosse? 20 seulement.
cherchons une arme plus atroce. On peut tuer plus vite et mieux. Car la prochaine fois, il faut qu'on s'extermine. C'est fatal. Réduisons le peuple à la famine, dépensons le dernier écu. L'un des deux combattants, la France ou leur empire, doit y rester. Tant pis si le vainqueur expire sur le cadavre du vaincu. Dieu, tant de barbarie est-elle donc possible? Oh ouais, philosophe, on dit ton cœur juste et sensible. La sagesse est dans tes discours. As-tu vraiment ravi leur suprême espérance à tous ces pauvres gens fidèles à la France? Mourant, as-tu dit, pour toujours? Je te parle aujourd'hui comme ferait un prêtre. Le juge devant qui tu vas bientôt paraître, se plaît-il au jeu meurtrier? Songe à son imposant et terrible silence, quand tes fautes, pécheurs, n'auront dans la balance pour contrepoids que tes lauriers. Ah, comme tu viendrais, calme, devant sa face, si là-bas en Lorraine et là-bas en Alsace, regard au ciel et cœur fervent, celle par qui serait ta mémoire bénie. Les mères avaient joint, pendant ton agonie, les mains de leurs petits enfants.